Tant que mon faible cœur, encore plein de jeunesse, à ces illusions n'aura pas dit adieu, je voudrais m'en tenir à l'antique sagesse qui du sobre Épicure a fait un demi-dieu. Je voudrais vivre, aimer, m'accoutumer aux hommes, chercher un peu de joie et n'y pas trop compter, faire ce qu'on a fait, être ce que nous sommes, et regarder le ciel sans m'en inquiéter. Je ne puis, malgré moi, l'infini me tourmente, je n'y saurais songer sans crainte et sans espoir. Et quoi qu'on en ait dit, ma raison s'épouvante de ne pas le comprendre et pourtant de le voir. Qu'est-ce donc que ce monde, et qui venons-nous faire? Si pour vivre en paix il faut voiler les cieux, passer comme un troupeau, les yeux fixés à terre, et renier le reste, est-ce donc être heureux? Non, c'est cesser d'être homme et dégrader son âme. Dans la création, le hasard m'a jeté. Heureux ou malheureux, je suis né d'une femme, et je ne puis m'enfuir hors de l'humanité. Que faire donc? Jouis, dit la raison païenne, jouis et meurs, les dieux ne songent qu'à dormir. Espère seulement, répond la foi chrétienne. Le ciel veille sans cesse et tu ne peux mourir. Entre ces deux chemins, j'hésite et je m'arrête. Je voudrais, à l'écart, suivre un plus doux sentier. Il n'en existe pas, dit une voix secrète. En présence du ciel, il faut croire ou nier. Je le pense en effet, les âmes tourmentées dans l'un et l'autre excès se jettent tour à tour. Mais les indifférents ne sont que des athées, ils ne dormiraient plus s'ils doutaient un seul jour. Je me résigne donc, et puisque la matière me laisse dans le cœur un désir plein d'effroi, mes genoux fléchiront, je veux croire et j'espère. Que vais-je devenir et que veut-on de moi? Me voilà dans les mains d'un Dieu plus redoutable que ne sont à la fois tous les maux d'ici-bas, me voilà seul errant, fragile et misérable, sous les yeux d'un témoin qui ne me quitte pas. Il m'observe, il me suit, si mon cœur bat trop vite, j'offense sa grandeur et sa divinité. Un gouffre est sous mes pas, si je me précipite. Pour expier une heure, il faut l'éternité. Mon juge est un bourreau qui trompe sa victime, pour moi tout devient piège et tout change de nom. L'amour est un péché, le bonheur est un crime, et l'œuvre des 7 jours n'est que tentation. Je ne garde plus rien de la nature humaine, il n'existe pour moi ni vertu ni remords. J'attends la récompense et j'évite la peine, mon seul guide est la peur et mon seul but la mort. On me dit cependant qu'une joie infinie attend quelques élus, où sont-ils ces heureux? Si vous m'avez trompé, me rendrez-vous la vie? Si vous m'avez dit vrai, m'ouvrirez-vous les cieux? Hélas, ce beau pays dont parlaient vos prophètes, s'il existe là-haut, ce doit être un désert. Voulez-vous les trop purs, les heureux que vous faites, et quand leur joie arrive, ils en ont trop souffert. Je suis seulement homme, et je ne veux pas moins être, ni tenter davantage, à quoi donc m'arrêter? Puisque je ne puis croire aux promesses du prêtre, est-ce l'indifférent que je vais consulter? Si mon cœur fatigué du rêve qui l'obsède à la réalité revient pour s'assouvir, au fond des vains plaisirs que j'appelle à mon aide, je trouve un tel dégoût que je me sens mourir. Au jour même où parfois la pensée est impie, où l'on vaudrait nier pour cesser de douter, quand je posséderai tout ce qu'en cette vie, dans ces vastes désirs, l'homme peut convoiter. Donnez-moi le pouvoir, la santé, la richesse, l'amour même, l'amour, le seul bien d'ici-bas. Que la blonde hasardée qu'idolâtrait la Grèce, de ces îles d'azur sorte en m'ouvrant les bras. Quand je pourrai saisir dans le sein de la terre les secrets éléments de sa fécondité, transformer à mon gré la vivace matière et créer pour moi seul une unique beauté. Quand Horace, Lucrèce et le vieil Épicure, assis à mes côtés, m'appelleraient heureux, et quand ces grands amants de l'antique nature me chanteraient la joie et le mépris des dieux, je leur dirais à tous, quoi que nous puissions faire, je souffre, il est trop tard, le monde s'est fait vieux. Une immense espérance a traversé la terre, malgré nous vers le ciel, il faut lever les yeux. Que me reste-t-il donc, ma raison de révolter, essayant en vain de croire et mon cœur de douter? Le chrétien m'épouvante, et ce que dit l'athée, en dépit de mes sens, je ne puis l'écouter. Les vrais religieux me trouveront impie, et les indifférents me croiront insensé. À qui m'adresserai-je, et quelle voix amie consolera ce cœur que le doute a blessé? Il existe, dit-on, une philosophie qui nous explique tout sans révélation, et qui peut nous guider à travers cette vie entre l'indifférence et la religion. J'y consens, où sont-ils ces faiseurs de système qui savent sans la foi trouver la vérité, sophistes impuissants qui ne croient qu'en eux-mêmes? Quels sont leurs arguments et leur autorité? L'un me montre ici-bas deux principes en guerre, qui vaincus tour à tour sont tous deux immortels. L'autre découvre au loin, dans le ciel solitaire, un inutile dieu qui ne veut pas d'autel. Je vois rêver Platon et penser Aristote, j'écoute, j'applaudis et poursuis mon chemin. Sous les rois absolus je trouve un dieu despote. On nous parle aujourd'hui d'un dieu républicain. Pythagore et Leibniz transfigurent mon être, Descartes m'abandonne au sein du tourbillon. Montaigne s'examine et ne peut se connaître, parce qu'elle fuit en tremblant ses propres visions.
Pyrrhon me rend aveugle et Zénon insensible, Voltaire jette à bas tout ce qu'il voit debout. Spinoza, fatigué de tenter l'impossible, cherchant en vain son Dieu, croit le trouver partout. Pour le sophisme anglais, l'homme est une machine, enfin sort des brouillards un rhéteur allemand, qui, du philosophisme achevant la ruine, déclare le ciel vide et conclut au néant. Voilà donc les débris de l'humaine science, et depuis 5000 ans qu'on a toujours douté. Après tant de fatigue et de persévérance, c'est là le dernier mot qui nous en est resté. Ah, pauvre insensé, misérable cervelle, qui de tant de façons avait tout expliqué. Pour aller jusqu'aux cieux, il vous fallait des ailes, vous aviez le désir, la foi vous a manqué. Je vous plains votre orgueil, part d'une âme blessée. Vous sentiez les tourments dont mon cœur est rempli. Et vous la connaissiez, cette amère pensée, qui fait frissonner l'homme en voyant l'infini. Eh bien, prions ensemble, abjurons la misère de vos calculs d'enfants de tant de vains travaux. Maintenant que vos corps sont réduits en poussière, j'irai m'agenouiller pour vous sur vos tombeaux. Venez, rhéteurs païens, maîtres de la science, chrétiens du temps passé et rêveurs d'aujourd'hui. Croyez-moi, la prière est un cri d'espérance, pour que Dieu nous réponde, adressons-nous à lui. Il est juste, il est bon, sans doute, il vous pardonne. Tous vous avez souffert, le reste est oublié. Si le ciel est désert, nous n'offensons personne. Si quelqu'un nous entend, qu'il nous prenne en pitié. Ô toi que nul n'a pu connaître et n'a renié sans mentir, réponds-moi, toi qui m'as fait naître, et demain me fera mourir. Puisque tu te laisses comprendre, pourquoi fais-tu douter de toi? Quel triste plaisir peux-tu prendre à tenter notre bonne foi? Dès que l'homme lève la tête, il croit entrevoir dans les cieux la création, sa conquête, n'est qu'un vaste temple à ses yeux. Dès qu'il redescend en lui-même, il t'y trouve, tu vis en lui. S'il souffre, s'il pleure, s'il aime, c'est son Dieu qui le veut ainsi. De la plus noble intelligence, la plus sublime ambition est de prouver ton existence et de faire épeler ton nom. De quelque façon qu'on t'appelle, Brahma, Jupiter ou Jésus. Vérité, justice éternelle, vers toi tous les bras sont tendus. Le dernier des fils de la terre te rend grâce du fond de cœur, dès qu'il se mêle à sa misère une apparence de bonheur. Le monde entier te glorifie, l'oiseau te chante sur son nid, et pour une goutte de pluie, des milliers d'êtres t'ont béni. Tu n'as rien fait qu'on ne l'admire, rien de toi n'est perdu pour nous. Tout prie et tu ne peux sourire, que nous tombions à genoux. Pourquoi donc, ô Maître suprême, as-tu créé le mal si grand, que la raison, la vertu même, s'épouvante en le voyant? Lorsque tant de choses sur terre proclament ta divinité, et semblent attester d'un père l'amour, force et la bonté, comment sous la sainte lumière voit-on des actes si hideux, qui font expirer la prière sur les lèvres du malheureux? Pourquoi dans ton œuvre céleste tant d'éléments si peu d'accord? À quoi bon le crime et la peste? Ô Dieu juste, pourquoi la mort? Ta pitié dut être profonde lorsqu'avec ses biens et ses maux, cet admirable et pauvre monde sortit en pleurant du chaos. Puisque tu voulais le soumettre aux douleurs dont il est rempli, tu n'aurais pas dû lui permettre de t'entrevoir dans l'infini. Pourquoi laisser notre misère rêver et deviner un Dieu? Le doute a désolé la terre, nous en voyons trop ou trop peu. Si ta chétive créature est indigne de t'approcher, il fallait laisser la nature t'envelopper et te cacher. Il te resterait ta puissance, et nous en sentirions les coups, mais le repos et l'ignorance auraient rendu nos mots plus doux. Si la souffrance et la prière n'atteignent pas ta majesté, garde ta grandeur solitaire, ferme à jamais l'immensité. Mais si nos angoisses mortelles jusqu'à toi peuvent parvenir, si dans les plaintes éternelles parfois tu nous entends gémir, brise cette voûte profonde qui couvre la création. Soulève les voiles du monde et montre-toi, Dieu juste et bon. Tu n'apercevras sur la terre qu'un ardent amour de la foi, et l'humanité tout entière se prosternera devant toi. Les larmes qui l'ont épuisé, qui ruissellent de ses yeux, comme une légère rosée, s'évanouiront dans les cieux. Tu n'entendras que tes louanges, qu'un concert de joie et d'amour. Pareil est celui dont tes anges remplissent l'éternel séjour. Et dans cette hosanna suprême, tu verras au bruit de nos chants s'enfuir le doute et le blasphème, tandis que la mort elle-même y joindra ses derniers accents.